Kui sa oled tross või topis. Või kui sa oled tühv või tegija. Leiame sind varem või hiljem kindlasti üles. Top 3 nädala 4 tuhmimat topist. Igal reedel Raadio 2 hommikprogrammis silmad lahti. No nii, aeg on rääkida meie nädala tegijaga või nädala topisega, see jääb juba teie otsustada, kumb ta on, aga me oleme valinud võibolla siis kõige enim tähelepanu pälvinud sündmuse või inimese siis meie nädala tegijaks. Ja teeme talle alati telefoni kõne, et küsida ja pärida täpsemalt järgi, et what's going on? Ja oleme helistanud, valinud kõigepealt tähendab siis meie nädala sündmuseks, nagu ka terves maailmas, rahutused Egiptuses ja tahame ka meiegi teada otse sündmuste keskelt, mis seal täpselt toimub ja oleme helistanud ühele Eesti perekonnale, kes siis hurgadas, nojah, Egiptuses puhkab ning küsime, mis seal täpselt toimub. Tervist, kellega me räägime? Tere, Riina. Riina olen. Tervist, Riina. Teie olete siis oma perega praegu hurgadas puhkusel? Ja kohalikud muidugi ütlevad hurgada. Hurgada? Hurgada jebikti maa. Hurgada jebikti maa, see on nagu tõlkes nagu Pärnu Jaagupi. No võib öelda, et ega see hurgada sinne jebikti maal ongi selline, no ütleme ikkagi väike ja vaikne kohake. Selge. Räägime siis, kuidas hetkel olukord on, mis moodi mõjutab siis ütleme siit turismi piirkonda siit kogu see Mubaraki maha võtmine seal? No tegelikult, no me ei ole alles vähe olnud, me tulime alles esmaspäeval viimase lennuga. Mm-hmm. Et noh, nagu ametlikult oli juba öeldud, et no ei saa sõita, aga ikkagi trügisime oma perega tead peale. Me oleme siin, abikaasa magab, ta sinna pani natukene, pani tilka eile õhtul siin kohalike, siis noh, hotelli inimestega. Mm-hmm. Et siin ega siin peale meie ja teeninda, et hotellis kedagi enam ei ole, siin ongi nüüd võid ainult eesti keeles siin rääkida. Mm-hmm. Sest, et no, me aga hakkasime ikkagi mõtlema, et no meil on kaks väikest last ka, on üks on kuu aja vanune ja teine on mingi aasta ja 4 kuud. Mm-hmm. Et oleme ikka puhkusele, sest et noh, ega siit tahaks ära saada sellest põhjamaa kaamosest. Ja vaadate selgesse tulevikku, ega millal siis need lapsed veel mingid rahutusi ja sõda veel näevad on? No nii lähedalt ja samas nii turvaliselt, eks ju. Et noh, samas nagu meie inimesed surma ei saa otseselt, las need räti pead, et seal teevad, mis tahavad. Et mm-hmm. noh, ikkagi laps tahab olla ju ka elu, kuidas noh... Tuiksoonel, jah? Jaa. Samas olen mitmes kohast lugenud ka meie meediast, et on saanud surma välismaalasi, on saanud isegi tülitatakse, ütleme siis ajakirjanike, kes tavaliselt sõjatallermaal jäetakse rahule, on ka nemad surma saanud kallale trügitud, tuldud neile ja röövitud. No eks ta ole, vaat me oleme sinna puhkame ja noh, kõige parem moodus, kuidas noh ei lase ennast häirid, noh, et lihtsalt ei loe ajalehti ja ei vaata ka seda televiisorit, eks ole. Olen siin Eestist köha veel kaasa võetud, et loodan selle siit ära. Me oleme toas. Me oleme toas, aga basseini ei saa ka minna sellepärast, et basseini visati ühe mehe laip, kes siis oli käinud rüüstamas ja kohalikult väga, noh, ikkagi lõikusid ära täiste nugadega ja viskasid meie basseini, meie hotelli basseini, et ega me tead, toast väljas käinud ei ole. Vaatate ja... telkud toas. Telekas ei tööta kahjuks. Kahjuks on siin kohalikud, ütleme, on kõik juhtmed on läbi lõigatud ja ära viidud metalli kokkuostu ja käib siin, noh, ütleme, tossab ka, et siin hästi ei tööta ka see ventilatsioon. Mm-hmm. Aga no muidu meil on selline mõnus, hea soe puhkus on. Hea soe puhkus saame olla rahulikult oma perega ja oleme, ega noh, alb on muidugi see, et süüa ei ole eriti midagi. Mm-hmm. Mis lapsed asjast arvavad? Noh, mis nad ikka arvavad, eks me... Neil on Lego kaasas, jah? Ja. Noh, jah, me oleme arjunud, et erinevad siin mõnest inimesest, eks meie oleme arjunud, et meie lapsed on alati igal pool meiega kaasas. Mm-hmm. Igal pool, ja noh, laps tahab ka ju osa saada. Muidugi. Laps tahab osa saada, eks ta suhtlevad ju ikka. Nad ikka suhtlevad ja natuke on no, olnud sellest protesti ka, aga noh, aga... Ütlen jälle teistpidi, vaadake, teist inimene on väga kannatlik ja meie rahvas on ikkagi niimoodi, ükskõik, kas on hea või halb asi, me ikkagi tõmbame selja küüru ja kannatame ära. Kannatame lihtsalt rahulikult ära, oleme kõik asjad ära kannatanud ja noh, asi see siis üks rahutus nii epiktimaal ära ei ole kannatanud, aga samas teistpidi ikka puhkus on ju mõnus. Aga millega te oma päeva sisustate? No me oleme toas.
seda küll, aga millega, mis te teete toas? No, tuleme siin perega ja vaikselt vaatame, lapsed mängivad, siin on vanu ajalehti on nurgas ja... No. Mees paneb tilka. Sa väikeste laste, ega kuhu sa lähed selle väikeste lastega? Sa ei lähe nendega eriti nagu kuskile, on ju? Seda, mees paneb tilka ja teie, mis teete? No, mina puhkan. Ma olen ise nagu lihtsalt pikutan. Lihtsalt nagu, noh, aga tõtt ikka, ma pole varem käinud ka välismaal ja siis ei tahtnud nagu viimasel hetkel seda nagu reisi ära kaika jätta, et kuna selle saad. Esimest korda olete välismaal? Mees teeb tööd, mul ka niimoodi kogu aeg on, pole kodus, et nüüd on vähemalt näen, natuke ta töötab Eestis baarmanina. Ja ta pole kunagi kodus, ma ei saa aru üldse, kuna ta käib ja mis ta, noh, et selles mõttes tundus ikkagi, et mõistlik, et teab ikka minema. Kuidas nüüd teie selle olukorras sees praegu hetkel olete, ütleme siis epitsentris, et kuidas on need hetkelised, ütleme siis poliitilised mängud seal käimas, et kes võidab, kes kaotab, mis te ise asjast arvate Mubarakist ja tema valitsusest ja rahva protestist? Selles mõttes muidugi väga hea küsimus, aga no pean kahjuks tunnistama, et olen poliitikast väga kaugel ikkagi. Et minu jaoks, no ma ootasin ise nendel tulevastel liibiktuste valimistel Yasser Arafati võitu, aga suur oli minu üllatus, kui selgus, et ta on juba surnud ja siis tuli välja, et ta ei olegi liibiktlane üldse ka ja noh, ütleme minu jaoks ikkagi tuli poliitikas suur pettumine ja ma nüüd ütleme, noh, lihtsalt ma ignoreerin seda olukorda ja ma arvan, et eestlasena tegelikult peaksite teie ka seda tegema, kui te olete õige eestlane ikkagi. Mina, jah. Ja vaata, ignoreerige seda olukorda, sest et noh, meie oleme harjunud, ikkagi inimest peab kannatama. Eesti inimene peab ikkagi, noh, meil on geenidesse sisse on kirjutatud ja meie hinge ja seda me tunnistusse on sisse kirjutatud, peame kannatama. Kannatama need rasked ajad ära ja noh, ega tulevad veel hullemad, no kannatame siis ka veel. Õige. Ja siin ka minu sõnum ikkagi nendele epiklastele oleks, et kannatage ära, no mis see on? Aga... Kohe siis peab niimoodi lõhkuma hakkama, ei pea. Selge. Aga suur tänu teile sellise ülevaate eest sealt kaugelt maalt ja loodan, et siis teie puhkus läheb sama huvitavalt ja kenast edasi. Aga tahaks vaata küll, et mul on nüüd kohe siin peangi ära panema toru, et telefon helise panen nüüd hakkan Jüri Üdi klubile, annan ka samamoodi intervjuusid. Aha. Teate seda ETV2 saadet? Teame. Kultuuri saade. Annan neile kui ülevaate, et olen viimasel ajal päris populaarne siin Egiptuses, kõik helistavad. Egiptuse Riinaks võib siis... Egiptuse Riina, jah. Jälge. Vaarao Riina. Ma pean nüüd Jossule tissi andma, et tead aega. Ja aega.